Mơ̆ kŭ găn ung mŏ nơ̆ tơnăm, yă tŭn jĕ tơ anai, sŭl trao đĭ glŏng phăn bơna lăm pơnah kŭ găn bu črao, lăm săp trong dơlam ata, tơ trong Lŏk Lâm, khŭn Bảo Lâm, čar Lâm Đồng, hŏ lu stua phrâo drơi jar pran. Mơ̆ng anih ngă phăn bơna, lu boh sang gŭ găn, hŏ čuang tơpa kăl ke, klah rơmah ngă mda, rup phŭn kua mang, ung Kazang, la sa lăm yă bôl plơi nao hlâo, đĭ glŏng phăn bơna lăm pơnah plơi dơlam anai. Kơtha čih brơi kŭ găn mă ung glao wư̆, jă kŭ găn ung mŏ dŏ păng čư̆. Đih bui mrai sưng tơgŭ prong drơi lăm anih bung tơnah. Dao yao cách mạng, sưng suai čơ lu tum ta siu sir ƀar ơi lăm bul mnih črao phai čuang tơpa. Kơyua mơ̆ng bruă anŭn kông hô pơsôl yur si tông tian, sơrang mnih lơkơi črao mă, angan la kơyang dŏ tơ plơi klâo kơtŏm Lŏk Lâm khŭn plơi Bảo Lâm, kông hô lu rơnuă, pơčeh sơdah pioh ngă hyu, tŭ tơng yam čuang klah tơ pơnoi rơmah, gleh glar pioh ran tơƀă truh rai hơdiu drơi pơđao rơlâo. Tu thŭn rơlâo, ung mĭn ƀuh pơdưh pioh đom tui lu mơ̆ng pơar sră. Mơ̆ng anih mang arăng pơtô, kông ngă yô tum mnih nao hlâo lăm ngă ƀơ̆ng. Ung kông thâo tơluh pran čuang tơpa abih, dŏ jĕ sưng đom tui lu adat phrâo lăm bruă ngă ƀơ̆ng. Rơlâo mơ̆ng yă ôdu arăng pơh tăp srăm, pơtô dơnih pla glăng rong phăn bơna. Kơyua tơrpôl mnih đơ̆ng pơtô ngă ƀơ̆ng lăm anih plơi Lŏk Lâm, kông hô pơh pơrhơ̆ng. Tơrgum pran sưng anih, tơpŏng pơrhơ̆ng mnih plơi ngă tơnah ria tơ plơi Bảo Lâm. Ung kơyang kông hô nao mgrŭng srăm, lih ƀuh mta lăm yă ôdu. Kơnưm adat triăng trơyông sưng đom tui adat phrâo ngă ƀơ̆ng arăng pơtô pơrhơ̆ng. Tơ mơ̆ng klâo čar tơnah kơphê, sưng lơma sao che. Yă thŭn sang ung kông hô srui mă, mơ̆ng 9 truh 12 tấn kơphê gar, sưng 3 tấn che. Ung kơyang dŏ pioh rơmiă wư̆, anao pioh hơđĭ tơgŭ rong lơmô. Tui anao čĕ, kơjĕ 327 lăm seng bruă anai. Hô ung rong mơ̆ng sa drơi lơmô ana čơm rơm. Sưng pioh hơđĭ apui ana. Anŭn truh tŭ bia anai, anih kơtar lơmô sang ung kông hô mđă đĭ truh kơjĕ 10 drơi ana. Mơ̆ng gah ung kơyang, kông hô dŏ krư̆ gai, anao rong kơjĕ 22 drơi be. Rong pơjeh ƀô sưng be bát thảo lăm sang tơnŏ. Tơkĭ biă lăm sa thŭn, sang ung kông hô tơluh war blơi lăm dua mta anai. Ƀu krah sa mta tu ană be sưng lơmô. Kông hô anao srui mă kơ sang ung kơjĕ 100 tơmơ̆n dŏng pơriă. Hoặc là qua của lớp tập huấn là bên hội nông dân ý mời tập huấn thì hãy áp dụng khoa học kỹ thuật, dân tum đi, lớp đầu mình ok là đồ mẫu á. Chỉ có nhân là đồ tân gù lên bản tấn, bây giờ cũng tút pe tấn nhân. Lấy khoa hãy chuyển giao khoa học kỹ thuật, yết bờ riêng là khai tim tì là được mà nhìn đủ. Thứ nhất đủ tại mình đủ gần đủ hay là đủ là coi đủ là chỉ bỏ hai con trâu đủ rất ít, bây giờ hai lai hai dăm khai hai lai đủ hay là thành đồng. Dơ̆ng hơ hai tách tơ hai dạ, dạ hơ tơ cao. Hơ bi anh đó là dơ̆ng tút anh rong ôh con được học được hành pe nă. Lê dê bruă đào, ba nă con du nă là con là chỉ xã đội trưởng, du nă con là công an, du nă con hơ giờ đó hơ lê ri đó là văn phòng đảng ủy. Thì cũng là bơ ta ndrô hơ mà cà phê hơ. Hai pri hơ hai đầu tư ôh con được thành đạt đã tút ngă đó hơ là nhân ngại. Bruă kuang pơtao leh tim miti, đảng nhà nước leh tim miti, mà chủ yếu là hội nông dân xã hơ leh chuyển giao khoa học kỹ thuật cho hộ nông dân bi hi. Tơ mơ̆ng tŭ anao sang tơnŏ ngă ƀơ̆ng kông hô kơjăp krô. Ung hô tơma blơi kơsăm lu phăn bơna pioh tuh ja kơ rai hơdiu pioh ngă ƀơ̆ng. Lăm thŭn 2019. Boh sang ung kông hô rơ̆ pơdơ̆ng lăm anao sang sir. Ngă sơdah sơdai sưng kơjĕ 400 tơmơ̆n dŏng pơriă, bia anai tơrgum lăm anao srô čră bruă ngă ƀơ̆ng lăm sang ung kơyang. Kông hô đĭ kơjĕ 450 tơmơ̆n dŏng lăm sa thŭn. Ƀu krah sa mta la anao ngă ƀơ̆ng lăm anih pơga. Ran tơgŭ srui mă siam, sưng glông, ung kơyang dŏ ƀuh pơdưh lăm bruă pơtô, bruă hit ngă ƀơ̆ng drơi, kơ bul ung mŏ gŭ găn pơkơ̆n lăm ană črao đom tui. Tơ mơ̆ng bruă pơtô pơrhơ̆ng abih tông anai. Anŭn bul ung mŏ kông thâo đom tui, wă wơ̆ng rơlâo sưng bruă khăng hơtai ngă ƀơ̆ng kơjăp krô. Mơ̆ng tơ anao la sa arăng mnih ngă păn akŏ lăm tơrpôl bul plơi pơtô pơrhơ̆ng ngă ƀơ̆ng tơnah ria. Mĭn rup phŭn drơi kung hu pnơ̆ng sa glong kơ srăng mnih lăm pnŭ la kayang dŏ tơ plei Klâo Lŏk Lơm. Anŭn pnŭ lăm anih tơpul, bul mnih plei kayang, kung hu rưh hơtai sưng anao pioh tơgŭm dŏng đĭ tơgŭ ngă ƀơ̆ng khăng hơtai pran kơdăng. Ung lăm anih ba akŏ nao hlâo tơ anih plei tui rong čư lơmo, sưng rong ană be. Kơrŭm wang găm sưng dŭ anao pioh tơnih pla lăm dŭ kiu pla phơn rong ngă tơnah ria đĭ tơgŭ siam. Lăm tơpul ngă ƀơ̆ng anih plei drơi či ƀuh kayang la srăng mnih triăng triung, sưng khăng hơtai pran kơdăng lăm bruă ngă ƀơ̆ng lăm sang tơnŏ drơi sưng tơ anih plei. Tơ mơ̆ng anao triăng triung sưng tơluh pran ƀuh alah lăm bul mnih plei jrao, čuang tơpa lu mta gleh glar. Pioh jran truh rai hơdiŭ kơđơ̆ng ring kơjăp krô ngă ƀơ̆ng. Ung kayang dŏ jơ̆ng la sa krưh sơdah, krưh siam lăm anih plei ba akŏ nao hlâo lăm anih plei dơlăm ata ană jrao gah plei Lŏk Lơm. Sưng bŏ khar anŭn ung la sa arăng mnih hu pnơ̆ng sa ƀuh mta siam lăm tơpul mnih plei ngă ƀơ̆ng rơgơi lăm gah čar. Ƀuh pơdưh tơ anih anŭn hrơi anai ung kayang dŏ sa rơnuă pioh bă wư̆ anao pioh tơluh pran kơčah ngă siam lu mta lăm bruă ngă ƀơ̆ng lăm rai hơdiŭ. Tơl pran la sa krưh sơdah kơ bul ung mŏ kơ̆ kăn ană jrao pơkŏn đăm tui.